Mông anai, Jrai New Free bơni kơ abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, mông anai, tơm anai kơmơi đư, thư rơkơ tơlơi yơh lĕ. Abih bang tơlơi hơdip met wa khua mơdôn, dŏ anih čar tač rơngiao, wơ̆t ayŏng adơi plơi pla dŏ tơlơi kơnăp tap. Tui ih ƀuh ră anai, wa ñu, kâo kiăng mơ̆ ih biă. Anŭn kah kơnh brơi, kơ anai dơ̆ng, tơlơi tơña hăng tơlơi yơh lĕ. Ih thắc mắc, yua bình luận kơ ană ƀuôn sang ta lăm lơ ôr lơ 10 blan 7 mơ̆ng anai lĕ. Kơ hiư̆m pă tui ih ƀuh. Ih ayŏng adơi ta dŏ tơlơi ka ƀu nao ôh, ƀôdah nao laih, hiư̆m pă ih ƀuh lĕ. Dŏ anŭn snei. Kâo ƀuh, ƀuh nik, Yuan laĭ, tốt nhất. Ƀuh čăk kơ ti siam ti jih ti ñu anŭn. Grăp ih pul điêt prŏng mông wang. Ñu nao sa pruih sa lan yơh ñu čăk. Ñu pia ih Đêga tui wa ñu, mluk khă kơ lu, mluk mgu khă kơ ngŭm ƀu yơh. Tơ nao mơdah yơh. Kơ Amrik, kơ Liên Hiệp Quốc, kơ quốc tế. Arăng thâo kơ tơlơi čang tơlơi. Ih Đê, Mnông, Thar, Jring, Jrai. Arăng ƀuh yơh tơ anŭn. Sĕ srăng, srăng si ngă, arăng laĭ, ô, phung anai. Ñu thâo nao sa ai, sa pruih sa lan. Laih anŭn, arăng pơmĭn, arăng ksiêm mơ̆n anŭn. Diñu čang kơ tơlơi êngiê dih anai. Laih anŭn phung anai anŭn, drơi ăt hmâo tơlơi găl ru ñu mơ̆n. Yua diñu thâo gum gôp. Bi mông anŭn lĕ, mâo nao ôh đa. Đa lŏ prê dăp dăng sĕ si drơi lač ngă hiam tam yơh. Lŏ nao dơ̆ng mơ̆n. Anŭn drơi ƀuh. Tơdah tơhmô snei hŏ. Sĕ si bruă anŭn kâo nao hưn laih. Tơhmô hmâo tơlơi hŏng pô anai pô anŭn. Ñu pia, dŏ arăng dlê phat đĭ pơtao anŭn. Nao hưn hŏng pơtao. Kâo hưn laih, kơ tơlơi anŭn jih laih bruă anŭn kâo hưn laih. Snăn anai kơ jih. Ti Việt Nam ti mơtuh phao djai mơnuih. Gơ̆ nao kâo nao hưn. Sa, brơi ala čar rŏng lŏn kơ ƀut čar gŭm nao trŭn ƀu djăl, laih ñu djai jih, tơlơi čang anai yơh. Dua, brơi ñu đuaĭ mơ̆ng ala tăp ngư či sang. Tlâo, mjưh mdơi yơh tơlơi ñu ngă jhat ƀai. Tlâo mơta tơlơi nao ur anai. Ƀiădah lĕ, mông anai ih mơ̆ nao ôh, mông ih dơi ih lŏ nao. Ƀu ih nao, ti dŏ ih lŏ hưn lĕ. Anŭn lah wa ñu. Yua mơ̆ ih lŏ hưn, msĕ si kâo hưn mơ̆ yơh. Yua ih čang hrĕ, rai mơ̆ anŭn. Ôi, dih kâo mâo hrĕ ôh. Anai kâo lŏ hrĕ nao hưn kơ tơlơi arăng mơnah djai ti ala tăp ngư čư̆ čang ană Đêga anai mơ̆ng tơña mơ̆. Yua mơ̆. Ih hưn dê mơ̆, kâo hưn dê mơ̆, Mă Sơn hưn dê mơ̆. Si arăng srăng dlăng kơ tơlơi drơi hưn anŭn. Yua mơ̆ jing tơlơi hlăp. Anŭn srăng anŭn theo kâo, čang jih jang ƀiă wa khua mơduôn. Mnông, Jring, Jrai, Kho, nao sa ai, sa tơlơi, sa lan yơh. Nao hưn bĭt yơh. Sĕ snăn kâo čang wa ñu. Mơ̆ djơ̆ ôh, dŏ guôn đa đa lač, hmâo sang eh, đa hmâo sang iơk, đa hmâo 3000, đa hmâo 2000 kâo nao, mâo nao, 500 đăm ih nao ôh, Amrik lač, ñu lač. Ƀiădah, ƀu ih dlăng tơlơi anŭn, si ngă ñu liên quan Amrik hă? Mơ̆ djơ̆ ôh. Anŭn jing tơdah drơi pơguôn sĕ snăn. Dŏ anŭn, dŏ tơlơi ñu pia ƀu găn laih anŭn. Ƀu rŭng laih anŭn. Ƀu ti Việt Nam ti arăng dŏ djai, ih ƀuh yơh. Arăng mơnah jih laih lu laih, sĕ ƀing laih 40 čô laih. Laih anŭn lĕ, jih tơlơi anŭn lĕ. Anai lĕ, mơ̆ djơ̆ drơi lŏ dŏ guôn, lŏ dŏ ƀu kơdŭng ôh. Guôn laih mơdih čang djăp. Jih jang digơ̆ anŭn, ƀiădah drơi ƀuh. Tơlơi djăp nao lu mơnuih, kăn lŏ jing bruă lơi. Hlŏng hmâo tơlơi hĭ laih anŭn wĭt dê mdê, jing ai mang snăn lah wa ñu. Anŭn anai, jing tui si kâo ƀuh. Jih jang tơlơi anŭn. Brơi drơi nao sa pruih, nao sa klông, nao sa lan, yơh ñu čăk, tơdah drơi nao lu pruih, lu lan, lu klông. Ñu amâo srăng jing bruă ôh, kâo mĭn snăn, wa ñu. Snăn. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang ih hmư̆ laih, tơlơi dlê kơ tơlơi wa ih Thanh. Tơlơi mơdah kơ ană ƀuôn sang ta mrô sa lĕ kiăng sa jơlan. Yua anŭn tơ kâo phrâo hrơi hmư̆ mơ̆. Hrơi tăm brơi, blan tăm dih anŭn lĕ lu, lu tơpul ñu kiăng nao lah. Anŭn anai tơlơi nao anŭn ta krăp dlăng. Tui hăng ñu lĕ ñu ƀuăn tơ ñu. Tơpul anai nao kiăng pơtlaih ană ƀuôn sang, tơpul anai nao pơtlaih ană ƀuôn sang mơ̆. Yua anŭn tơlơi pơtlaih anai hiư̆m pă nao tal tơi anai ta krăp dlăng tăm Yuan mơ̆. Yua anŭn ta krăp dlăng. Ta lĕ jing mơnuih thông tin báo chí ĕh. Tui anŭn ta ƀu thâo bruă hiư̆m pă bruă. Tui ta lĕ tơpul kơ ta tơpul ană čư̆, kơ anai tơpul ană čư̆ ta thâo lĕ ñu. Yua kơ thâo lĕ kơ hmư̆ mơ̆ng tơpul ta kơ mơ̆, mơ̆ Yuan pia gián điệp mơ̆ng anŭn. Ñu lĕ lah ƀu kiăng ur tơpul kơ ană ƀuôn sang ta djai anŭn. Ñu nao ur lĕ gơ̆n Hun Sen nao pơ čar Mi dih, anăp anai. Ur tui anŭn. Tơlơi Hun Sen đôč. Hun Sen đôč. Ur Hun Sen lĕ kiăng pơtlưh Hun Sen. Kơ mơ̆ hmâo tui đang sang si. Kơ ñu anŭn. Ta ƀu hmâo can thiệp ôh. Tui hloi mơnuih ta lĕ anŭn, ƀơi ruah anŭn kiăng nao yơh. Tui ta pô ta nao mơ̆ng dơ̆ng yơh. Khă Jrai ta dŏ ung Yuan dŏ ñu djai, ăt Jrai ta nao nao mơ̆n. Dŏ pơtlaih ană Jrai đơi ta. Ta ƀu thâo ôh lŏn čar tih lŏn čar anai. Ta krŭ yua kơ lŏn čar tơpơngư ta. Mă thŭn 2001 tui kâo pô lah. Kâo ruai kơ lĕ tơlơi hơdip kâo, kâo ƀu thâo ôh. Lŏn čar ta pơčar Kur. Tơlơi anŭn ang kơnơ̆ng ih pơhăm ñu hăng ơi khua ta. Anai yơh. Ƀing ñu ih thâo. Ƀing ñu thâo. Pơ ta ur anŭn arăng brơi ur kra, yua mă arăng lĕ khĭn ur wơ̆t pơ Việt Nam anai, nao mă lŏn čar Kur. Ñu ƀu găl yơh. Ƀu găl ôh. Soh tơlơi phiăn quốc tế. Yua anŭn yơh, kơ anai, kâo kiăng tơña ih dơ̆ng, pơ hiư̆m pă tui ih ƀuh kơ tơlơi yơh tơlơi anai lĕ kơ ană ƀôn sang ta hăng ƀing mơnuih tơpul krŭ ră anai. Snăn, ƀing găp khăp iăng. Tui si kâo mĭn mơdua. Tal sa, tơlơi ur triu anai ƀô̆ hăng tơlơi anai pia anŭn hơ̆k mơak, sa ai hrăm mbĭt. Tơlơi sa ai hrăm mbĭt anai kah, drei mâo tơlơi dưi. Yuan pia anai chia rẽ thì chết, đoàn kết thì sống. Ƀiădah tơlơi đoàn kết anai, tơlơi anai ur triu anai, anŭn kâo lăng anŭn ƀô̆ hăng tơlơi jăk, ƀiădah anŭn ƀiă đơi mơnuih. Tal sa, pơ tal dua, kơ tơlơi kơpul tal dua hrơi 28 anai ñu nao ur. Kâo mĭn anŭn msĕ si anŭn tơlơi anai hmâo mâo tơlơi dưi anŭn. Msĕ si sa ƀĕ ană kơyâo. Msĕ si kơyâo anŭn kâo lĕ kơyâo kâo. Ƀiădah hră mơar chứng từ ƀu djơ̆ ôh. Ih lĕ truh ih anŭn ih lĕ kơyâo ih mơ̆n. Ih ta hră chứng từ ƀu ôh, cuối cùng arăng đình chỉ hĭ bruă anŭn pluh. Snăn kâo čang čang lĕ snei. Tơdah ƀing ur triu anŭn ur triu lĕ anai. Tơdah Mi ƀu giải quyết ôh, Mi ƀu trŭn ôh. Drei tổ chức tal dua lŏ anŭn ur triu lŏ. Tal anai ƀu mkra ôh. Snăn kơ tơnah. Ƀiădah drei nao lŏ lŏ anŭn dŏ snăn msĕ si anŭn pia anŭn tơlơi arăng kang krao drei pơñă lŏ anŭn msĕ si ñu mâo gần vấn đề một ít trên pia. Anŭn dŏ anai drei cần xem xét kỹ càng. Djŏ mơ̆ ƀuh ayŏng adơi ôh hŏ, ƀiădah tơlơi anai kâo čang drei, ayŏng adơi drei mâo sa ai brơi ti anŭn. Drei đoàn kết yơh, drei sa ai hrăm mbĭt yơh. Drei đăm kăm tem thâo ôh. Msĕ si anŭn kơpul anai nao laih, ur triu laih. Laih kơpul mkăn ur nao ur triu mlŏh tơlơi arăng kăt trŭn nao mkra ur triu, ur triu lĕ msĕ si tơlơi bi tăč hăč arăng. Snăn kâo mĭn, djŏ mơ̆ sa. Snăn kâo. Snăn kâo čang wĭt lač ƀiă dŏ anai. Mâo mâo mdê ôh hŏ arăng bình luận wa ñu. Snăn dŏ anôk kâo blŭ anŭn. Si ngă, ăt sĕ tơlơi drei blŭ anŭn mơ̆n. Kâo lač, anăp anai, hrơi 28 mlan 7 lŏ mâo sa êpul dơ̆ng nao. Ăt nao tơlơi anai mơ̆n, bruă anai mơ̆n, hơ̆ ƀuh yơh. Ƀiădah, diñu hưn snăn, drei ka thâo ôh si tơlơi ñu nao. Ƀiă djŏ sĕ ih lač, tơlơi anai arăng lač arăng bình luận. Dŏ anai, lŏ nao anai, bi kơ găn bruă wa duen, amâo mâo lŏ tlaih ôh. Ih ƀuh yơh, ñu srăng jing bruă mơ̆, sĕ kâo lač kơnuih lŏ wa ñu. Kâo nao hưn laih hŏ bruă nao hŏ mtao. Brơi phat đĭ kâo. Laih ruai kâo đuaĭ ih lĕ lŏ nao dơ̆ng mơ̆. Jing dŏ hlăp arăng dlăng mâo mâo djŏ dŏ sĭt ôh. Anŭn digơ̆ lač bi găn yơh, ih ƀuh yơh. Ih čang mâo tơlơi dưi, ih čang tlaih kơ tơlơi arăng bi mdjiê ti mâo, mâo mâo ôh. Thậm chí ih nao anŭn lĕ, mơnuih anai ih đăm ba ôh pô anŭn tơm ih ba. Ih ƀuh yơh. Kâo mă lač anŭn ôh ƀiădah, ƀu jăk ôh. Si ñu jing bruă mơ̆n anŭn. Ƀu jing ôh, drei ƀuh kơ Phạm Xuân Ẩn. Si ñu jing Phạm Xuân Ẩn, mă bruă kơ Việt Nam Cộng Hòa, năm 52, 58, ñu nao hriăm nhà báo cùng msĕ si Mỹ, ƀuh yơh. Ñu pia dŏ Washington DC mtam yơh, mâo lŏ điêt ôh. Ƀiădah wĭt lĕ ñu bí mật của Chủ tịch Hồ Chí Minh dŏ yang ih hô. Cuối cùng, cánh thành sân bay dŏ Biên Hòa, laih jih Mi čuk Mi ngă, đọc diễn văn, cái tờ trình diễn văn đó ñu khăt hĭ boh hră. Đang đọc mâo thâo đọc ôh ti krah. Duah pô mâo thâo pĭt ôh, chính ñu. Snăn mơ̆, laih giải phóng miền Nam Việt Nam bắt đầu thâo yơh, jing đại tướng Võ Nguyên Giáp, nao phong tướng kơ Phạm Xuân Ẩn, snăn mơ̆ hrơi anai. Hŏng tơlơi drei răng. Tơdah drei iâu ba pô anai, pô anŭn, pô adih, kơnơ̆ng mâo lŏ jing bruă ôh. Kơnơ̆ng prai đôč. Bi rai đôč. Drei ƀuh laih. Ang anai drei ƀuh sa tơlơi jăk hŏ digơ̆ nao hŏ. Hla kơ kŏ ih man mâo čŭ luă. Phung ayŏng amai adơi Yuan, phung ayŏng amai adơi pô mkă mkăn ôh. Rất tốt, Yuan lač rất đẹp. Thậm chí Hoa Kỳ arăng ủng hộ mơ̆ drei. Arăng gang brơi ti ngã tư mâo brơi dêh găn. Phung êbat. Arăng nao brơi pơ anăp, arăng brơi pŏk êlan. Ƀiădah bi phung drei mâo čang ôh mtam dŏ anŭn. Ih ƀuh yơh. Lŏ dơ̆ng, lŏ nao dơ̆ng hrơi anai. Laih kơ gŭ tơ anŭn sĕ laih pô mrâo anai sang ană čư̆ lŏ nao dơ̆ng mơ̆. Bi sang ană čư̆ anŭn lĕ si kiu ñu nao. Anŭn drei ƀuh ka djŏ ôh. Ih kâo drei kơnhâo bao nhiêu tŭ mâo mâo anôk djŏ. Si kơ pia mâo anôk djŏ. Ih ur kơ Hun Sen ih mơnuih Việt Nam si jing ih. Djŏ mơ̆. Hun Sen arăng ih mơ̆ ih ñu tuôm mă lăn ih mơ̆, ñu tuôm bi mdjiê ih mơ̆, ñu tuôm krư̆ ih mơ̆, mâo tuôm ôh. Chính Cộng sản Việt Nam krư̆ ih mă lăn ih mnah mdjiê ih hrơi anai. Ih ur kơ Yuan klin Cộng sản Việt Nam là có lý. Anŭn jing sa tơlơi arăng plư drei, sa tơlơi kơnuk kơna Cộng sản sắp xếp bi mdjiê drei. Lĕ lu mơ̆n. Lĕ pŭt kơ arăng, snăn wa ñu. Jih jang tơlơi anŭn sa tơlơi, mâo mâo bruă, sa tơlơi djiê đôč. Kâo mơ̆ tơlơi ih ră tơlơi anai mơsĕ si hlăm ayŏng adơi laĭ anŭn. Kơ anai ăt tơm lĕ mơ̆. Ñu laĭ anŭn một việc thì sống, đống việc thì chết. Anŭn yơh. Bruă anai ka sĭ rơh anŭn bruă dih. Anŭn sa tơlơi ƀing găn, arăng laĭ leh. Yua anŭn kâo laĭ tơ̆n pơm brơi mơ̆n dih anŭn sa ai hrăm bĭt nao yơh. Yơh. Nao yơh. Anŭn arăng ƀuh tơ̆k tơga dih ñu pơ thể hiện. Lu mơnuih. Mơ̆ nao. Lu mơnuih ƀu nao. Lŏ nao, hrơi mơkăn tơ̆k. Lŏ nao hrơi mơkăn. Bruă arăng kăng trả lời ôh ƀu yơh. Dŏ đĕ arăng kăng trả lời. Anŭn tơlơi nao lŏ mơsĕ si ñu mơ̆ tơlơi tač hnač. Ƀơi arăng ƀuh trả lời ôh dih hẹn tơ̆ một vài thời gian. Tơ̆ mơ̆ sa mlan, dua mlan, klâo mlan, ƀuh trả lời. Dih kâo quyền tơlơi nao, ih tơlơi lŏ. Lŏ nao tơ̆ng. Snăn. Mơi mơ̆ ƀuh ayŏng adơi ôh ƀiădah mơi čang brơi tơlơi anŭn ñu mơ̆ tơlơi čăk čĭt kơ dih. Tơlơi kơ dih. Yôm phăn kơ dih. Snăn mơi dua. Bơni abih bang, yua anŭn mơi kiăng ră tơlơi dơ̆ng kơ abih bang, tui ta ƀuh, tơlơi ta yơh tơlơi anŭn lĕ, jing tui kâo hmư̆. Ayŏng adơi ta mơ̆ng ngao mơ̆, yơh tơlơi, yua dah, ta lĕ tui duah sem lăng tơlơi pơhing phrâo anŭn, ta mơ̆ng kơƀah ôh tơlơi pơhiăp. Mơ̆ng čar ngao, ƀôdah mơ̆ng lŏn čar Việt Nam, ƀôdah dŏ ayŏng adơi ta, ƀuh anai dih. Yua anŭn ta ƀuh hiư̆m pă, tui hăng kiaŏ tơlơi phiăn, tơlơi dah bruă hlâo anŭn, tui hlâo dih lĕ, Việt Nam anai rơbong. Djăp hrăm ar djăp yơh. Kiaŏ dih Việt Nam hơnai lĕ gơ̆ pơdơi leh, mơ̆ng bruă ngă lŏn ala. Hiư̆m pă hơnai kâo hmư̆ arăng lĕ anŭn, tui mơčăm hrăm ar djăp mơ̆. Kơ Việt Nam anai, hăng Việt Nam anai lah hmư̆ reh hrăm ar djăp arăng tŭ ư yơh ñu lĕ. Yua hơget lĕ bruă anai lĕ ñu ƀu nao ôh, ta mĭn lăng tơlơi. Ai ană ƀôn sang ñu ƀơ̆ng hmâo hrăm ar hă. Ană ƀôn sang ñu tŭ ư hăng ƀing hmâo anŭn, ñu nao anŭn. Ih tui kâo ta mĭn, ñu ta mĭn. Kâo ƀuh mơ̆, tơ bruă anai mơ̆ sui si kâo ƀuh anŭn ƀu nao ôh, ƀu čang ôh lah kơ kâo mơ̆n. Tơlơi FULRO. Tơlơi FULRO anŭn ană lui yơh, ñu nao tơlơi đaŏ đôč. Anŭn ñu laĭ. Ƀiădah anŭn čih čang anŭn dih ƀuh FULRO tŭ, anŭn tŭ. Ƀiădah anŭn dih krŭ lŏ dih dơ̆ng nao srăm bĭt yơh. Anŭn sa ai hrăm bĭt yơh, djŏ tŭ soh tŭ. Snăn kâo pơmĭn. Ƀiădah tơlơi mĭn ñu mơ̆n thê. Tơ thâo lĕ laĭ ôh ayŏng adơi dih. Yua anŭn, snăn, snăn wa ñu, kâo giải thích biă. Drơi thâo kơ tơlơi anŭn ñu srei. Mi lĕ si arăng iâu đa đảng yơh. Đa đảng. Đa đảng ih hiểu cái từ đa đảng anŭn. Ih thâo yơh. Tơdah ih mơ̆ hiểu cái từ đa đảng ih mơ̆ thâo. Đảng Mi lĕ sa cộng hòa, sa dân chủ, sa ôn hòa, sa vũ lực. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu dih. Tức là drơi ƀuh yơh. Drơi ƀuh dih ih kâo thŭn 2001. Ôn hòa, đó là dân chủ. 2004 ôn hòa, đó là dân chủ. Thậm chí 18 năm Mi ngui kơđul wĭt yơh. Ƀu mơ̆ hlăk ôh cộng sản ngă. Ƀiădah tơl tluôn anai lĕ 2008 arăng mơ̆ ƀuh ôh lu hĭn mơ̆ mơnuih djai. Čăm pơ̆ng hŏng giê kram lĕ hŏng sinin. Čăm phung ƀuôn tara tơ anŭn mơ̆ djai pă čô. Lu mơnuih mơkăn, ñu laĭ giao thông, tai nạn giao thông ñu laĭ. Biă cuối cùng jih leh ôn hòa. Mrâo anai ăt lŏ ôn hòa dơ̆ng mơ̆ hĭ krĕč ƀuôn yă, mục sư krĕč ƀuôn yă. Ih ƀuh yơh? Khua sang yang, khua pơtô krĕč ƀuôn yă. Si ngă jing msĕ snăn. Ñu mơ̆ jing ôh, snăn kơnhal tuč, tơ ih kâo drơi ksiêm. Mơ̆ lŏ jing bruă ôh, anŭn ñu nao, ruai anai ñu pia msĕ si vũ lực yơh. Ih ƀuh yơh? Vũ lực anai arăng rŭng ai, thậm chí tàu sân bay Mi truh tơ anŭn mơ̆, leh ala čar rŏng lŏn arăng thâo jih. Leh arăng ủng hộ mơ̆, ih ƀuh yơh? Snăn jih tơlơi msĕ si ôn hòa arăng mơ̆ lŏ wĭt lač ôh. Không thấm vào đâu cả, Yuan laĭ. Snăn drơi thâo, dŏ ñu pia, dŏ anai lĕ, dŏ đa đảng. Snăn drơi ủng hộ ñu djŏ. Čang arăng lač kơ ih. Ih mơ̆ ih, đảng anai nao, arăng mơ̆ lač kơ ih snăn ôh. Či ih Yuan laĭ dễ đến nỗi thật không ngờ. Ih thâo, tàu sân bay USS Ronald Reagan. Prong snăk ưn, 90 boh, ih deh phiơr plĕ bom. Truh ti Đà Nẵng. Hlăm ti đất liền lĕ, ti Ia Tur, ti anôk msĕ si Ia Tiêu, Chư Kuin, mơ̆ klei mnah, tuh phao. Hrơi anŭn mơ̆. Hrơi anŭn mơ̆. Yua arăng sắp xếp leh. Snăn ih phải thâo. Ƀuh yơh, ih mơ̆ thâo ôh jing ai mang yơh. Ƀing ih dŏ guôn dŏ anŭn, djŏ leh. Ƀiădah dŏ anŭn anai arăng ƀơ̆ng ih lač, ƀiădah arăng mă krư̆ jih leh. Mơ̆ mơ̆ thâo lŏm jing. Anai, ih ƀuh yơh, snăn wa ñu. Yua anŭn mơi mơdah hăng tơlơi yơh tơlơi anai ta ƀuh lu mta kâo hmâo bơrơjah mơ̆ hăng jing kơ pô mơ̆ jing. Pô juăt. Anŭn lĕ kâo lĕ anai, tơlơi hơdip kâo ră anai anăm pô ƀai tơlơi đaŏ kar kaĭ, kơ bruă mă kar kaĭ. Tơlơi hơdip lĕ dŏ čang kơ arăng. Abih bang bruă mă ƀôn sang djai tui tơgơ̆n anai Mi ƀu hmâo khŏ hưt ôh. Mi hmâo tơlơi rơgơi, abih bang bruă ƀơi lŏn ala anai. Ih nao kah Mi nao. Ƀơi ih lĕ tơgơ̆n anai bruă ta leh yơh, mơ̆ng thŭn 2001 ta tơgơ̆n bĕ. Tơgơ̆n yơh. Kâo pah kơ anăm răm săp ih biă wa hă ñu. Wa ñu. Tơdah ih leh lĕ thŭn 2001 gơ̆ ih ngiê lĕ hmâo čar Yuan wĭt čar ih yơh. Ƀơi ti ƀuh hmâo ƀă hrơi mlam anai, ih ƀuh yơh. Hmâo hmâo leh ôh đa boh blŭ đôč. Hlơi pô ñu kčĕ ăt msĕ si nao ur mơ̆n anai. Drơi mơ̆ anai, drơi lĕ mơnuih Việt Nam, mơnuih Jrai, mơnuih Êđê. Mâo ur ôh kơ Yuan mă lŏn čar drei, mâo ur ôh kơ Yuan nao mnah drei, hruê 11 mlan 6 dih. Mâo ur ôh dŏ Yuan bi mdjiê drei, mtŭk mtŭl lĕ mâo ur ôh, nao ur brei kơ Sam Rainsy, kăp Hun Sen nao pơ čar Mi ur tơ anăn. Ya ngă yang mơ̆ ngă anăn, ih ƀuh yơh, mă lač lĕ. Yang, yang. Ih nao ur tơ anăn ih sa klei khủng bố ih anăn, ih ƀuh yơh. Si ngă ih hlŏng mâo mâo pơmĭn, hlŏng mâo mâo ksiêm dlăng. Thâo ta. Bi mgi dih dah lĕ mâo klei dưi phung anei si ngă. Ih wĭt ti Kur hĕ mơ̆ dah ih wĭt ti Việt Nam. Dak Lak, ih ƀuh yơh, ti Gia Lai, anăn sa klei dleh. Snăn lah, wa ñu. Anŭn anai kâo hmư̆ anai kâo yơh lĕ kơ ƀiă kâo hmư̆ ayŏng adơi ta met wa ta mơ̆, tơlơi rơwe mơ̆ kơ bui ôh, či rơkai tơngan, či thâo pô mơ̆ ih. Yơh lĕ lĕ ta lŏn ta pơkôr anŭn. Kâo lĕ ba gih hiăp lĕ klă lĕ biên giới đa găn bhiâo yơh, kŭk lŏ anŭn, tơlơi anŭn, anŭn, kŭt mŏk đeh. Arăng hmâo vệ tinh anai dih arăng čŏk bhiâo, arăng jao bhiâo ñu yua ba nước Đông Dương. Anai yơh. Lào, Campuchia, Việt. Anai yơh. Sa bit anai yơh. Pơ ih lĕ lĕ kiăng anŭn mă lŏn ta pơ čar Kur anai ñu ñŭm anŭn. Kơ tơdơi anŭn ta lĕ anŭn dŏ čar Kur Kur blah anai kơ mĭn anai yơh. Ñu ƀu găl ôh lah. Ƀu găl ôh. Ñu lĕ ƀu gih mă thâo hĭ kơ thâo. Arăng djă lịch sử thâo ñu pơhiăp ta anai yơh. Ƀuh, ƀuh. Anŭn lah. Pap ñai lui bĕ. Lịch sử Yuan kơtư̆ juă drơi anai năm 75 mrâo đơi hin kơ ih dưi ngă mơ̆ ih nao ngă dŏ dih lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn anai tơlơi đaŏ, msĕ mơ̆, tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ, ta hơdip ră anai met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi đaŏ, hmâo bruă mă, tơlơi đaŏ hơdip. Tơlơi đaŏ ƀu thâo pơ̆k, tơlơi đaŏ hơdip. Anai ƀu hmâo pha riâo ôh anai. Pô ƀai lĕ krŭ ñu thâo đaŏ hyu anai pô anŭn tơyap krŭ yơh. Ta jing ană plơi pla, mơi ană ƀuôn sang, mơi ƀu djơ̆ khua, mtao mtông kơ pô lơi ôh. Mơi pô dlăng, pô kơsem, ta jing ană biă. Ama ƀai djơ̆, ama ƀai thâo blơi ƀañ ană ƀai biă. Ama ƀai djơ̆, ƀai yua ama yơh. Yua ama yơh. Pô ƀai ñu lĕ ama mơ̆n mơ̆n mơ̆, ama bah mang gơ̆, djai kơ ană ƀuôn sang, prai ană biă mơi ƀai yua ama ôh. Anŭn yơh tĕ. Lĕ kơpă anŭn. Ơi khua đưm đă ră, ơi khua sĭt. Kơnơ̆ng krŭ đưm dih anai, ih bham ñul, hăng kơ kơsor. Anŭn yơh. Anai kơ djai lah anai lah pơkiăng ta tui ama Yuan ta mơi ƀu tui ta. Anŭn yơh tĕ. Čang ôh. Čang ôh. Yua hă anai lĕ Yuan lu lĕ yŭng hă anai. Ta ñu lĕ ñu kơ črê Yuan mŭt lĕ ƀơdah. Gơ̆t ñu či ngă Yuan ƀu brơi, Yuan ƀu brơi, Yuan anŭn lah. Yua lĕ. Tui ta ih pô, anai kâo pô, abih bang ană ƀuôn sang ta ƀuh anai yơh. Ñu lĕ ñu kâo ƀu djơ̆ kiăng kơ Yuan, kơ Yuan samơ̆ akŏ ñu Yuan ƀơdah. Anŭn lah. Có tai như điếc, yua lĕ có mắt như mù, có miệng như câm. Ih ngă anai mâo dưi, ih ngă adih mâo dưi, blŭ anai mâo dưi, blŭ. Yuan găn lĕ. Arăng găn jih lĕ. Thậm chí ƀuh rup ih man ao, kleh wĕ mơ̆. Ƀuh yơh. Anŭn mông anai bơni abih bang. Hlâo abih mông laih. Tlâo ayŏng adơi mơi. Yơh lĕ mơ̆ng mơnit mông mơi đung lu hloh dơ̆ng ayŏng adơi ah. Mơi hơ̆k mơak pi krăp dlăng. Mơi tlaih čun Yuan pia bình luận kơ tlâo čô ayŏng adơi kơ mơi anai. Mơ̆ng mơnit mông mơi đung dơ̆ng Jrai New Free anai, thư abih bang ƀuôn sang khăp yơh.